والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. Arsalan darsu Samurdani deppe ke raqmu safuhanni 542, 542. O sigiya gati, وتجوز كتابة الجماعة. Jama, komo njama safandalle maxunŋo dagana. An nanti siranjate da xa daga ke haqqe muru xana fore. Hata watelle. Ken kite hatan panco da في الدرس السابق. Xa ti de, ولا يعتقون, inta forene إلا بأداء الجميع. Gantati a su kininde. Andi gada fo be kinnen carti mi ganda suwa kininna ɲeme. Ken bire i suna fore. O sigi kenya. Tayyib. Xa daga. وليس للمكاتب. Anta telle sahandalle manda. Horonde, naam. La. Ngame, ke ɲanda fiqhu wa kenta, a ken digamen de peɲani. Jumla be ga gilono kungadi. Naam, jumla su a di kite. وليس للمكاتب عتق. Jumla ke su a fay. جملة مفيدة. وليس للمكاتب عتق. Foronden ta telle mukatibinda. Foronden ta telle sahandalle manda. A haydo mani. Komen ɲani an kenŋa. An kama ɲigonti an nan daga kame wujune muru an da gana ri nan poro. An ga ken kame wujune murunden di. An da mugu nanti i ti sire be gana kome horo Alla da. Farenda kenya koni sallallahu alaihi wasallam. An ga da kome libre baka komaxundi. A ɲi mani di sasa. Komaxu. An ke n ga da horo, an paxa da a libre a ɲa maniya. Hore. Ke sababu an ga da kenya ti Alla yi su. Alla nan xa horo baka jahannaba yi. An ga do silami n ga na ke mugu. Sere n ga kisini jahannaba ro n ga do sababu be yi. An xa hay xanini a keta an na ken dabari. Seganda kome jonko a kite nan maxa. An na kome go xobo na libere lillahi. Xa an ke ni meni kome ɲa hana. I ga da ŋara na bure be mundu denga an da tankarage wujune kita ma tandume wujune kama ɲigon xata na kame wujune a muru. An da ho kita xalisi ŋa maxa sasa. An pay noxu be kome la xellingen no Alla wa kome ɲogo forono. Alla wa kome go xobo do na horo. Xo manna ke xa barajen kita. Est-ce que a daganda? A hamunda na ke kite a kono. Yabo Alla mbatti xore ɲa hay me ama wajaba ŋa. Est-ce que kome xanne ke horonde yere be an pa mulla na ɲa lillahi? Est-ce que a wajaba ŋa farilla he an kamma? Mani haya an kamma farilla ŋa hana. An kamma ɲigo ke na bure. Ke ɲa an kamma farilla ŋa. Tayyib, an billa nahile. An na mani ɲana, an na farilla ɲa sallini. Bi maana Alla tambo ŋa na ɲa ŋa. An billa ga a kuno, an billa seren ku wa tuga, sere tambo ga ŋa, an na tambo ke a tuga na hana. Wari an na dulle bere baka komaxu ke di batiye ɲananda. Ija wajibi an ke billa ga tira ŋa kome tana xobono na horo, do komo horonde baraje xanuyeyi. An kama ɲigo ke tambon be ga ŋa hana. Kudu an na libere na ɲa ɲimme kittendi na ɲa hore, an na ke ɲa tugana. Na to kamma ken xalisi tuga. Alla nta tini sasa ke a ta kama ɲigon xempandi mani, a ti wodo wagana xa na xalisin kita. Nke ke n ga da ke mugu ken ke xalisinu benu gi maxa hana ŋa kome go xobon na horo. Ayi, an na kama ɲigon xalisinu ɲa tugana hana. Kuda ŋa kama ɲigo ke xalisinu cu kinne. An ta tellan ken nan ta ŋa kome horono. Kiten ni ke yi. Naam. Wara an ga na ke ɲa su an pay mani ɲana. An pan kama ɲigon torono ade. Toran dagante ɲeni ma haramunte ɲeni. Silamin torande ŋa haram. Donc an ken pay xadini tanga lambate go a ɲana komo horonde. Mais an pay daga na ko sere tana toro ken junubun nan kita. An ga tu golle ke a ɲa hanya na ma golle xafunŋa. An pa mulla na Alla muru, mais an pay junubu wutiniya. Naam, xa daga. ولا إتلاف ماله. A ma ɲa a na buren bonondinde ŋa seyxinu ku. Alla tuwanu ku. Alla di haqilu ŋuɲi de, rahimahumullah. Haqada sere sobo endo sere jasante ɲa kiten kono da. Hakaza. Sere sobonte. Bi mana haju tuwanan do haju loxe. Hammi gumen do hammira loxe. Naam. A ga ti komo xam poronde. Ken kan ni hammi nga sere be. Dinan do limani ganka unga kome be maxa ni kama ɲigon ga tana nabure mundu. Ama hari kama ɲigon naburen kina ay mi haga yille xanini i ga na kome horo mina ken barajen kita siri. Wori ke an ga na kome horo tanni Allah wan ka horo no jahannaba yi. Wonati ay sariya ma de ganda hina de. Hira ɲan nan kama ɲigo ke naburen tuka. An ga na ken tuka birabe. Alli bira ɲanga ɲimme xalle. An ga na ho kita ken pallan na kome ko ban na foro. Xa an ga na tanga ke ɲana ke hino gondi so an pan kama ɲigo ke torno an junubu wutini ya de. An pa mulla na baraji ɲa kita na junubu wuti. Ke kama, ke ni sere sere ɲa, silame ɲani ke, dina gume ɲani ke, hakrante ɲani ke, ke na mulla in xati yimme yi. Aha, a gari jikullo ken kay. Ke ga Siliman Kamara kama ɲigo ntada daga 20000 muru nan poro. A ken ga daga ware ken jamane maxan ban xora xo ɲana no. A do gollu ŋa me a ga da, an ga na xalisi be kita, nanti ɲimme a xalisi ni a ga liŋi nda na ɲana moxo be ya, n kama ɲigon ken panna ga ti 20000 Allah. A na buru ku be ga maxa ranti bonondi, parce que a ken pay bonondi do dunan piɲe xafu. Maxan ban xora xo ŋa. Ay de. An po heta ɲimme hana. An po heta ɲimme hana. O danga kama ɲigon 20000 lo na kitten da an po heta ɲimme. Parce que kitten danga maxa ga na konto. A tuga na ɲana maniya. A toxo mani, kome. Donc, an ma libéré. Ya an ken pajunta i nan xalisinu kuro Allah mbatti sa. Yabo. Xa pa mulla ni ɲa maxan ban xora xo ke be i ŋuna xora kutten do jini complet kutten do arajo xora xo be. An ma libéré hana. An ma libéré hana na ɲa kome, na ɲa hore hana de. An ta tellanga. Ken bire an ɲa sere sobe ŋa wo kome ɲa ga na ŋa an kama ɲigon ga tan daga ke haqqe muru. Allah ntan na bure kero no hari sobon tan piya hana. Hari Allah mpi hina Allah ntaro nay. Manga ndaw kama ɲigon pakken kinay. Hakaza. Gelli hari bataranciren xa ga na ŋa Allah ntan na buru kuro no dunan pi xayi de. Har Allah ntiro no dunan pi xayi hana. Manga nda kama ɲigon na bure ɲa kinay. Tay kita kena ko fille a kamma sire sire ndo sire bure. Hamminten do hammira loxe. Hatta yu'taqa. Magan pore. Ma kamangan pore. An ga na hore birabe yani kusu dagan. An ga na hore a gando maxan ban xora xo ɲana xan tando dunana xa. An xalisunu an ga dagani ŋa nda an ga na hubenu golle an ga na duguta an din telengo baranga. An din telengo dimmunga. Ken da ɲa an pore an da kama ɲigon na buren kinay. An xa be hammin cugani Allah mpi ŋa ga na liŋa nda keta an ga na an kama ɲigon na buren tuga. An ga na hubenu kita dagiro fi sabilillah. Kome horo, dagi kini miskin do fuqarunga. Alhamdulillah, sere haqqen tan kamma. Xa ken ɲa na bada an yu'taqa. A hore halle. Naam. Wala yatazawwaju. Amari. Aranta yaxini. Ke xa ɲamere. An kama ɲigonti daga ke haqqe hulane muru. An ga na kita an da na ri nan poro. An ke ngiri an daga alli golli yere. An ga da xalisunnu kita 50000 kita maxa an da yaxare yogo wari ya, an ga na tanjige kujune de ti so wa kinnanga. An ken na tanga ke murnu na ɲaxi. Est-ce que an ɲa honi? Kome ɲa hitanga. Kome ra wa yaxina kama ɲigonga ma dungiya. Est-ce que an ga na kan kama ɲigonda kama ɲigonga dungiya an nan xalisunu lo yaxare di hana mi ke xalisin tuga. Ay. Anta yaxini. Anta lanta yaxare yaxini hana de. An nan kama ɲigon na buru ɲa muru na kinay. An ga na kundugu tandi birabe. Ya Allah, ga liŋa nda islamin kempen ni yaxaru naxati yayi. Ga liŋa nda yaxaru naxati yayi dome. Mais kama ɲigon na buren tuge halle. Kama ɲigon na buren tuge halle. Kitu sikki. Naam. Aranta wayasini. A koni moxo magem. Aha. Xara xotte ke a fayida. I ga ti xotten ke magge muta ille katta yi an na fayi sirigi an ga da hobe mankandi an na mugu. Xa ille. Ha? A? A da wutu xa kun maxa sake a yita. A toxo yimmeno, alife ke do lamu ke toxo yimmeno, samsi ɲani. Na ɲa safara, est-ce que a sahanten ni ko, xa ku ɲanda xara kundunga me, ken ca hante hede. An ga da xotten ko, o ga ma dunŋe ta, ille katta i ho a sahanten nano, a gan xawa konni, an ga da mankandi. Manda ho ka hay, na ɲi kentano, donc an na fayi gella an ga da ho a ko a ga sahante gantano, an na ke ŋara. A safara. A ga ti terende ya ti a ma, an ta tellan na ŋa yasi, As-safara, terende kebe, al-ba'ida, Alla te ga ni as-safara shamsi, al-ba'ida qamari, as-safara. A da koya ga yi nanti woti hurufu shamsi ndo qamariya ŋa. Xa ga na noxu be kota be kun xaranni famu. Shamsiyan tagumance ɲeni. A da tagumance ŋa ben kona xa da nanti hurufunu ku 14 an ni tanga. Hurufunu benu ga ni shamsiya ŋa. Hurufunu benu ga ni qamariya ŋa an ni durantu. Gelli hara ŋa na kori durantunu tagumancun ku ŋa na ŋa da ken ŋa ta keni shamsiya ɲa. An ga da sadda ɲi sake, sake o su ya ŋa sadda ɲa ne. Kelli di shamsiya ɲa. Labudda an na alife ke a xara halle, lamu ken taxa xaranŋe, sukunun ta ro nay, as-safara. Terende kebe, wari taarifi ɲani. Al, wari amma ke ŋari bawu ni qamariya ɲai, al-ba'ida, Alla te ga ni. Terende kebe ga ni terendi late ɲa. Xa misale di xadde ben nereya, nangire nan daga bito golli segala, bito golli xalo, kumpiti terendu. An da mugu nanti tuxa katte ŋa xalawu, an da debe be ki bane terende intalatu. An da gollen kitanu daga golli kempeti safarul ba'id. Xa ho be ga hatajini. Dingira late ɲani. An ga na i daga nano an lene saran kama ɲugo ke yadi. I wa mulla iti golle ŋa kitene ke debe hulana. Walli i wa daga nano xa saye parce que yere golle lampu i murundi yere. Tayyib. A ga na dunge. Parce que an ta tu malla hi wurno. Am kadi an ga daga noxo be a na nontu. An ga daga debe be a na nontu. Xa nan daga kundu ŋa ta nanti a xenke xen panni a ga ti ni xalisi muru, noxu be ga lingi ndante la muru no ɲa la. An ga golle ni debe ke di, an kama ɲigo ŋa debe be. Walla debu be nu ga honte tunŋa i ga malato. Ho ga ni debi late ɲa an ga na i telle ke ŋa alli na wutayya. Yalla nda killen kinan. An na daga, komi sa wan daga ran xatu a ga na hataje ŋa, a nan pitu. Koye ko hilli nan pitu, parce que mando wure ŋa me serentatu. Tayyib. Iza anta wasilate dabarni. Bi ghairi izni sayyidihi, a kama ɲigon dunŋe kamma gahe. Wala yusafiru, anta wayasini. Anta terene as-safara, terende kebe al-ba'ida, Alla te ga ni bi ghairi izni sayyidihi, a ga heti a kama ɲigon dunŋe. Ke digame xa ɲa mere. Xa daga. Yelli mukatibu ga na kara. Wa lahu waladun. Lemme wa maxa. Qama. Lemme ke na sigi. Fabe ke sigi dingira ŋa. Wa wadda. A na kinindi. Gelli fabe ke naburen ŋa. A wure ni bakka fabe ke naburen do tu huruful ma'ani wa me palasi ŋo tu min. Bakka fabe ke nabure be a ga karana toxo. A na kininde ɲa fabe ke kama ɲigon ŋa, ma baqiya alayhi. Ho be kutten ga ɲi ga toxo fabe ke. Sasa kundu. Xa sigi fonne. Parce que bire a do mani na dome. Bire ndo mani na dome. An na ti kalle. Hakaza. Bire ndo mani hona dome kalle. Tayyib. Kome ɲani a di kama ɲigo nda gemundi kama ɲigo i da saha me naxati daga 40000 mundi an na hore. A da 30000 kita da ken kini kama ɲigo ke misale di. A toxo mani me 10000. Kome ke lemmu ŋa maxa. A ma ti ya an ga na ti mukatabi a di renmun cu an pore. O dangi ken kite ŋa. An taxa xawa nono yilandi katta ke ŋa. Yere a haydo a kama ɲigo ke, kome ke xu sakara. Na ɲa ma kama ɲigo ke naburen kutten kine. An ga ta ma hore. A ken paxa kara ma hore. A xa ga ma hore ya lemmu kunta hore ne day. Donc, a ga kara. Lemme ŋa maxa. Lemme ke hay habe, gelli habe nga da ho toxo. Kama ɲigo ke naburen kutten ga ni 10000, a ga kitene habe ke naburundi. Gella ga karana ho toxo. Habe ke ga karata, o ha halle hayini, kama ɲigo 10000 be ga toxo, o na kunŋutu. O na dagi kini o kama ɲigo ŋa, o kure muna hore. Kama ɲigo lanta forose na he, nanti keti, xa haba na muru, xa haba ga kara ke, xa kun toxo koma xo ɲa dilla. O haba ka hiti kebe ga siɲa de. O susuna ke ɲa noxo. O haba ga kara, a ɲi ga da ho tuga ŋa, kutten toxi. A ga kara sasa honnu benu ga maxa kitutu honu ku billa ga tini xe, o nta xene, parce que na toxo koma ko kedi xe nta di. Il faut an pore ya. A ga na hore bira be yani, a ga hore ne ti na kama ɲigo ke na buru kutte ɲa tuga. A na buru kutte ŋa toxo ke be o na baga na burun do na ga kini kama ɲigo. Na ti an na buren kutte ɲi ga toxo ke. Sasa hay. Xa ga da ken kini kama ɲigo ŋa ta xa kullemu be ga xa haba ma xa ga na ɲi kamere me xa su haxa hore sasa. Mais kudo xa n pore sasa, il faut xa na kama ɲigo ke na bure kutte ɲa kini. Hakaza, tayibu, gelli mukatabu ŋa na kara. Lemme wa maxa. A ma ɲi ga da kama ɲigo na buren cusu kini. An ke lemme. An na a gelli an pa ba ga da na bure toxo, an na kama ɲigo na buren kutte ŋutu. A ga ma ɲi ga da gode yimme tuga, an na a ga kitana halla, an na a na buren ŋutu, an na kini. A ga ɲi ga da ho tuga kutte toxi, an na wutu, an daga kini. An ken do an xoxonon dangi da nu kutten cu keta, xa be ga ni a renmun ŋa, xa xa su haxa hore baka koma xundi. Aha, xa da kutten liti, a ti wa warisa man. Yemmi suna xe, i ka hunten ga ke lemme. Gelli mukatibi ke renmun ŋa. Fo be ga toxi yabo. Ayi. Fo be ga toxi, parce que xa ra ma ɲi xa haba na bure ke xene. Xa ku ɲimmeni toxo komo. Xa haba ni mukatibi ɲa i kome ɲani. Xa mukatiba na xullahi du ŋa do kama ɲigon naxa. A ga na ɲi kome nta xene, kome sere nta kome xene, kome nta sere xene. Kome ɲimme di na buru a ga na kara na buru kuni kama ɲigo ɲa xoyi. Xa solima ke ni mukatibi ɲa faxa kara. A wa na ti a ɲi kama ɲigo a ɲi ga da ho tuga ŋa ba. Ama hari bane tuga. Aywa, sasa Alla nta na burun xene de, parce que mukatibi ɲani. Hibe nu ga halle o fayi su ka humene me yani gaga, an daga da lahidu be wutu, i ga ken bakka o ni kinaŋa. I ga nta bakka ku be nu ga kito ni kinaŋa, lemmun na kuttu muru. Lemmun na kutte muru i na kinaŋa. I ga a kutte ŋa no xa i na wutu i na kinaŋa, ken na ɲa hore. A ken ga na ɲa hore i keta. A na buru kuttu ku. A haxa hore, a fure ɲa haxa hore. Na xa kullemmu xa hore. Xa xa ga hore sasa xa ɲa komo ŋa, donc xa ra wa xa haba xene keta. Ndawari. Xa haba na buru kuttu keta xa ra wi xene. Xa kumpeti komo i keta, xa haba be ga kara xa heti kome. Xa su hore. Donc xa haba ga da na buru benu toxo an ke len xore be ga kippe ke yi. Lemmu benu go kahinaŋa no. Yaqu benu go kahinaŋa no i su ga hore i gan xawa na xa haba ke xe. Alla ga ti xen na ɲa moxo be keta xa hay ken na buru kutte xene kunduma. A fami? Naam. Kitu ɲani xadi wutu wa de. Maxati koma xuntati de, xumbane koma xulla warini. Alla wari daga na i do digame ɲogo, koma xuntan ke ɲa maxa yere kite gora soro yogo do warini koma xuɲani kara. Xumbane an ken tan nan kiɲa noxu yogo koma xuɲana no. I na ke kite ŋaran kamma. An na gema muskala ŋa. An na tuwana yogo la samante ɲa di, i na ɲa njondi moxo di, hari gaman cawara kamanga da ɲa moxo di kundunga he, gella ngara ftu nan tanda famu nan xotay. Mani fay wajabi nan kamma, an nan du doxotoy ɲana na si hankinay. Ke ɲa halle an dan ke seda xube gam maxa Alla nan tirindi na ya qiyama. Naam. Wa illam. Gella gama ɲa. Fil mali. Na bure ke di. Maxa fakkey. Ha? Fa inna walada. A renme ke. A renmu ku yas'awna. I wa gollini na bure ke kitanden di, bi mana murunden di. Wa yu'adduna. I wa kinindini. Annujuman. Na buru kahumante ke. In kanu kibara. Gelli ga ɲa len xoro i xa da ken cigende no. Gelli lemmu ku ga ni len xoro way. A ga giri ke kite hana be kona ken peti ya, mukatibi ke ga kara da hoto. Haka de o giri ke ɲa kite ŋa. A kara na bure ŋa halle. A ga da kama ɲigo lahidu ŋa ni na bure be xa na wutu a na bure ke di, a ga na kama ɲigon tuga. Kama ɲigo ŋa di na bure kitata xa kunda xa haba su ɲa fore. Ken bire xa na xa haba na buren xe. Hinu hille hayire xa ɲa hore ŋa bane, xa haba na buru kutten xa di xa wa xene. Kama ɲigon takken tadi. A takken ni ina, a do kama ɲigon, a do kome ŋa da hobe ko bane ya. Ken peti ke ŋa. Xa sasa, xa ha, kome ke kara, a ma ɲi ga da kama ɲigon na buren tuga. Hari bane xa nta halle, digamen pay ke ɲa kamma sasa. A kara xo ga giri sere sobe ke do sere ɲana ma kebe. Sere so be ɲa, ho hana ken ya, ken ɲi sere so be ɲa golli, a da naburun kita ni kahuma me, me, a ma ɲi ga daga kama ɲigo ke naburen tuga. Kallen xusa jun tallaga. Ken ɲa halla ɲi ga murundi koy. A ga na kama ɲigo naburen tuga bakka naburundi, xa da xa haba suɲa horey, xa na nabur kutten xe. Sasa hagari itlafu maliki ay, kebe ga heti haju gumey. Gelli kama ɲigo nga ta ken nan daga murundi a da sine mu maɲa kedde be dono ma haren ga ri nan ta kara. Xa daga ma hari gori bugude bane ɲino, hari bane nta battendi. Hari mun xa wayre. A xa kulle mu, xa ga mulla xalli bere. Xa haba siɲetini ke waxa maxa de. A da xa haba do xa kama ɲigo nga da kahiti kebe saha. Kahiti ke xa duroy. Xa duro a xa ngolli ti kahiti ke a ma bono. Kama ɲigo lanta tini ke da xa haba nda lahidu ŋutu a ke nga kara ga ma kata tugana ke xa kun toxo koma goɲa dana tilla. Lahidu be ya nga da kini habay. Sharia nda lahidu ke kina kahiti ke wa gollini tay. Xa kun ga ni len xoroy sasa. Xa ya xa na anen citini. Bane gani hillo gani. A gani gati xa haba na wujunu kutammi be muru de. A ke nga da ke wuce suɲa, a ma gode kita na hatuga xa kama ɲigo nga, a kara xa di xa mari godo bane ɲa halle. Tayyib, xa kun na xa na xa ɲin citi xa ngol. Xa na xa kama ɲigo wujunu, a gati xa haba na wujunu kutammi be tuga, xa ga na hari lenɲi kutammi, xa su hay ke wujunu tammi a murunu na kine. An ta tini ke i ga ɲi gati xa haba ni wujunu tammi a sasa, kudo xa kun nan poreli, fo xa ho wona wujunu tammi tammi tuga la. A ga da kebe wara xa haba kamma de. Xa hay ke ɲa muruno xa na kine. Len xoro ga na xa ya wureni mani, xa ga kiɲe golley. Xa ga kiɲe golley, xa ra ga nabure mundunu. Naam, a ga na i lemmo ko kiɲe golley, i ra wa gollini, na nabure mundu, xo kuma xa yere i kiɲe bulu bondey. I kiɲe i ra ga daga na suwa na gaga. I kiɲe i ra ga sokke xesunu. I kiɲe i ra ga tuha katta he. I kiɲe i ra ga kinni moso ŋa na ngolli diya. I ra wa musu ngollini. Wajibi in libere kama ɲigo keni wara, in daga golli. I na habe ke naburu somu mundu illa kinay. I ga na kinay kota be ta i na ɲa hore. A ɲa me? A xa raga. Wa in kanu sigara. Gelli ga na ɲa lemenan tugunnu. A xa ma ɲa. Kallana ke naburu toxintendi. Naburu kahumante ke laɲiray. Xa dere famu a de. Ila buluqihimu sa'ya. Katta lemunu ku kiɲe ŋa golley. Raqu ini komaxu. Antoro ŋa di. Ye ke da xaba. Xaba xa kerebi kamare xari hamuwa de. Kitabi gumen kendi saha. An ga sahanden tu i famuntonni. A toxo maniya xara lemman xana ɲaŋi hajunŋa ni xara ni tu. Xoyi xaramoxo ke ga di saha moxo be. Diga ɲa hale diga muku famunto ɲani de, mi be ga me ɲaŋi hajunŋa de. Wa in kanu sigara, wada da moxonu ale hala, o giri ale hala hananga o da famu. O ri ale hala hillandenga gello ga da xa famu. Moxo sikkandi ɲa hay kalle, mukatibi nda kara. Sere be kama ɲigo nga ti daga wujune mundu an dalle an na hore. Wujune ke mundindendi a kara. Moxonu sikki yani. Moxonu sikki. Hara kuɲa kono dangani. Kiti hanan ni mani? Moxo hanan ni a kara a da naburen toxo. Wujine kere wa kitene a naburu kudi. Lemmun na wujine ke wutu i na kini kama ɲigo ŋa lemmun cuna hore. Gelli hoga wujine ke halle i na xe. Ke hayti moxo hanan ŋa. Moxo hillandin ni kama ɲigo nga tana wujine ke be tuga. Ama wujine ke tuga a haga kara hari bane xanta halle. Keta are muku immi na ɲa len xoro ŋa ken ni kitey. I ga na i len xoro ɲa yi, i ngiri ngolli, i haba na kama ɲigo nga da kebe ki haba da i na muru i na kini kama ɲigo ŋa i na ɲa horoy. Hakada, yere sasa lemunu ni lemina mbuccunu ɲa. Wajibi kuma kiɲe golle. Kumpa toxo kama ɲigo ɲa kittendi, kome nafaxanda sorogonde nda birande a na koy. Kama ɲigo. Donc, lemmu ku hay toxo kama ɲigo ɲa kittendi. Ila buluqihimu sa'ya. O do lemmunu nga kiɲene golley. I hay toxo kama go ɲa de. Lemmu ku hay toxo kama ɲigo maxa kome ay. Mais i duranŋi maxa de. An ken kama ɲigo an komo he abada de. Lemmunu ɲani hana. In toxo maxa an ni sorogo xara jaxo ku fay. Nke, ate, i ga ban daga jaxo ku xata. Ken bire o do lemmunu ku ga kiɲene golley. An komo ɲani. A kun na jaxu ku jambana mani, maxa n ke mata an ken na maxa jaxu ku jambani wara, an ni jambana mani ya. Dagi sidi. Ale. An toron xoteni buru. O do lemunu ku ga kiɲene golle. Naam. I hay toxo mani di sasa komaxu. I toxo komaxu ɲa di na toxo kama ɲigon kitten di komey. I ga na kiɲe bi mana misale di lemunu na sino naxati karagiye. I hay toxo kama ɲigon maxa komaxu di me ga n kiɲe sino 15. I daga gollini. I ga na kiɲe sino 15, manxa i ga kiɲe sino 12, jamanu moxonda. I ga kiɲe palasiya, o ra wa hari ɲana parantinŋa, minise yogo wure, mosoŋe yogo wure, i daga xaranŋa, i ga tuga de buccinne kitta. O ni daga nan ken kama ɲigoye, o ni kini goli ɲaŋanu ŋa i ni tuga. I ga na tuga do buccunu, buccunu be kita, i ga di kawma may, an ga ɲi ga da kebe ki habada, i ga da ken kita, i ga da kina ŋata, i libere, i menu ɲa horo, i menu da. Ila buluqihim sa'aya raqu. I ni ɲa komoyi, kama ɲigo na lemunu ku ɲa komoyi. Xa abada hi hede. O di ga kiɲene gollenŋa. I ga kiɲe gollenŋa kota sira ga ho murunu. An ga jiba nan kitten bagi xanne ni daga ho muru, an ga ɲi ga da kebe ki habada, i na muru, i na kinanŋa. I na ɲa hore. Aha. Harisa, a hinna kalle ke xibare ɲa yi, parce que darsun telle sigi ke ɲa yi. A ga na ɲi lemmen ta maxa, mukatibi kebe haxa kara lemmen ta maxa. An ga ti kome kebe n daga ho muru jaxa ga gella ken ga gire daga ɲa maxa mban xora xuje. Daga ɲa maxa mban xora xuje, do na ga gollini ta maxa kalla, mari ho gidanŋa. Xa lemme xa nta maxa. Naam. Keta a da ho toxo, a ma ho toxo, kome ke kara koda. Tayyib. A kara koda, kama ɲigo. Parce que lemmu ga na maxa kara lemmu ɲa da. Nabure ga halle, i na naburen tuga. Nabure ga nta halle, i ga xoro, i na golli, i na naburen tuga, i menu na hore. I buccunu ɲa ga ni, i na toxo kama ɲigon kitten di, i nda xoro kota be, i na daga golli, i na kama ɲigon naburen tuga, i na hore. I renŋa i kari, a kari remmu ɲa da. Tayyib. Xa yere, a kara mellemme su nta maxa, kome ɲa ni ta mellemme nta maxa. Naam. Wa lam yakunu lahu waladu, lemme nta maxa ma'ahu kahinay fi kitabatihi. A sahanda lemmaxu ke noxon di. Warisahu sayyiduhu. A kama ɲigon na xe. Ɲeme. Wari kome ga na kara a naburu ko honi. Kama ɲigo. Ga na ɲi a ga golli dono naburu ga maxa, kama ɲigo ɲa honi. A ga ma nabure toxo, kama ɲigo ɲa n pertu. A ga da hoho toxo a halle lemme ga nta no, kama ɲigo ɲa ni wutu. Kama ɲigo ɲa ni xene. A ga ma ho toxo, ken ni ke ŋa kara kama ɲigo ɲa na. Kama ɲigo ɲa komen kara. Naam, o sikki ke ɲa o na giri, o mani awlada amata ummu waladi kite ŋa ni ke ba na ri ken kono da, insha Allah. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم.